Sin duda, una de mis marcas favoritas en cuanto a teclados mecánicos chinos es la marca Gamakei, y no solo por su precio-calidad que tienen, sino que hasta el momento son los teclados con mejor estética e iluminación que he probado. Sí, son los que más llaman la atención a la hora de tenerlos en tu setup. Y para el video de hoy le haremos el revisado al Gamakei MK61. Y como mencioné al inicio, son los teclados más llamativos por la calidad de iluminación que tienen, así que empecemos hablando de las keycaps con las que viene este teclado, ya que prácticamente son las que le dan ese toque diferente a este Gamakei. Y sí, actualmente ya hay varias marcas que cuentan con teclados con este tipo de keycaps, pero este, al ya tener tiempo en el mercado, es una de las opciones más económicas a tener en cuenta, ya que su precio ronda entre los 900 y 1200 pesos mexicanos, aproximadamente unos $60. Además de que viene con switches ópticos y por si fuera poco, también es un teclado hot swap, pero más adelante ya hablaremos sobre ese tema. Y como dije, este teclado ya nos incluye unas keycaps llamadas pudding. En cuanto al diseño, se puede observar que más de la mitad de la tecla es de color blanco ligeramente transparente, aprovechando completamente la iluminación, además de que están hechas de material PVT con doble inyección de color para evitar que se desgaste con el uso. Y hablando de iluminación, contamos con 10 niveles de intensidad RGB, que en combinación con las keycaps pudding hace que resalte cualquier efecto que tengamos en el teclado. Y tocando el tema de los efectos, para mí este sería el único inconveniente de este Gamakei, ya que contamos con muy poca personalización y escasos 8 efectos ya predeterminados que podremos ir cambiando desde el mismo teclado. Y aunque tiene software dedicado tanto para la personalización de teclas, macros e iluminación, al día de hoy no funciona muy bien, tiene muchos fallos y no es muy intuitivo de usar, pero con actualizaciones futuras esperemos que lleguen a mejorarlo y a resolver todos los fallos que tiene. Y pasando al diseño, tenemos una carcasa de una sola pieza muy ergonómica en formato de 60%, hecha del mismo material que las keycaps, PVT de doble inyección, y desafortunadamente no contamos con patas abatibles para cambiar el ángulo de escritura, con lo único que contaremos es con el conector USB tipo C en la parte superior izquierda y el logo de la marca en la parte inferior derecha. Y algo que se me olvidó mencionar es que en la caja nos incluyen los aditamentos básicos, como su manual de usuario, su cable USB tipo C de una excelente calidad, extractor de teclas, extractor de switches y en este caso también nos incluyen dos switches ópticos de diferentes colores para poder probarlos. Y hablando de switches, este teclado lo podemos pedir tanto en color blanco como en color negro con switches ópticos de la marca Gateron, ya sean azules, cafés, verdes, rojos o amarillos. En este caso, nuestros amigos de Banggood nos los mandaron con switches Gateron color amarillo, que personalmente no son mis favoritos, tanto por el ruido que generan como la sensación que tienen. En mi caso, yo elegiría este teclado con switches cafés o rojos, ya sea tanto para jugar como para escribir. Y para que se den una idea del sonido, vamos a las pruebas de sonido de estos interruptores Gateron amarillos.
Y siguiendo con los interruptores, algo muy importante a tener en cuenta es que este Gamma Key no cuenta con switches mecánicos como la mayoría de teclados. Como ya había mencionado al inicio del video, cuenta con switches ópticos. Esto quiere decir que tiene un mejor desempeño que los interruptores mecánicos. Su funcionamiento es muy diferente. Mientras que un interruptor mecánico necesita hacer contacto con la placa eléctrica para activarse, los interruptores ópticos tienen un sensor de luz que hace que se activen más rápido, tendiendo a un mejor desempeño y un mayor tiempo de vida. Mientras que los interruptores mecánicos tienen una durabilidad de aproximadamente 50 millones de pulsaciones, un interruptor óptico, al no tener contacto con metal ni partes que lleguen a desgastarse, tiene una durabilidad de 100 millones de pulsaciones. Y en teoría estos switches son mejores para gaming por su rápido tiempo de respuesta, pero personalmente, jugando casualmente, no sentí una mayor diferencia de usar switches ópticos o usar switches mecánicos. Pero si tú eres un jugador que quiere dedicarse a jugar a un nivel semiprofesional o profesional, estoy casi seguro de que le sacarás mayor provecho a este tipo de interruptores. Además de que este Gamma Key también tiene la característica de ser hot swap. Esto quiere decir que podremos quitar y personalizar todos y cada uno de los interruptores del teclado por alguno de otro color para mejorar el rendimiento. En conclusión, este teclado tal vez no sea para la mayoría. Si tú estás buscando cambiar tu viejo teclado, yo te recomendaría que lo cambiaras por un teclado mecánico, como el Keymouse Snow Fox, el Gamma Key K66 o el Blitzwolf BW KB1, que son más económicos. Pero en caso de que tú ya cuentes con un teclado mecánico y estés buscando un mayor rendimiento, sin duda este Gamma Key debería de estar en tu lista de posibles opciones. Y bueno amigos, hasta aquí el video del día de hoy. No olvides dejar tu like y un comentario si tienes alguna duda. Yo soy Ulises, esto es Mundo Tecnológico y nos vemos en el próximo video.